e so benni 3 oh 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 ega Ho giusto? Allo? Il sima Guarda, convaincio Se stai guarda Tu muschi il corpo Moment Vai guarda, devi santi GA show se è che è single da bingo Alla prossima. L'agga, l'agga, l'agga L'agga Come ti! Che! L'agga, l'agga Che! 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 No, it's Kate, you got home Bro? Yeah, you got her, Kate RUT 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 Y'all got open head Nici RUT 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 gelb gelb puan sisi bu ok oh oh clic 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 oh yeah in oah Sì! Sì! Grün! Ho hai visto? Grün! Rosero! Rosero! Lo va? PĞ! PĞ! è bing bing è fattig Boro? è stato è vero è vero adesso verli tu no verli tu quindi è così non sei il solo sei il solo che sei no tu sei perduto tu sei perduto tu sei perduto tu sei perduto non c'è nessuno tu sei perduto tu sei perduto che salti che gua c'è mal menghi fa machen dai